Do you wanna know? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kelompok 1. anggota kita terdiri dari Saya Rizka Indria Mukhtar. saya Robiatul Adawiyah, saya Siti Fauziah. Saya Wahyu Nuril Anissa. Kita dari kelas 12 Keperawatan 2 SMK Kesehatan Bisailia. Di sini kami akan mempraktikkan latihan napas dalam dan batuk efektif. Happy listening. Assalamualaikum, selamat pagi. Apakah benar ini dengan Nyonya Puji? Iya benar. Perkenalkan, saya Wahyu Nuril Anissa. Tujuan saya datang ke sini ingin membantu Nyonya Puji untuk meningkatkan relaksasi otot pernafasan. Itu yang saya butuhkan sekitar 10-15 menit. Apakah Nyonya Puji bersedia? Iya. Baik, saya akan siapkan alat dan saya akan cuci tangan terlebih dahulu. Iya, silakan. Baik Nyonya Puji, saya telah menyiapkan alat dan cuci tangan dan memakai APD. Selanjutnya, Nyonya Puji saya dudukkan terlebih dahulu. Mari saya bantu. Baik Nyonya Puji, selanjutnya Nyonya Puji mengikuti instruksi saya ya. Pertama, taruh tangan kanan Nyonya Puji di dada sebelah kiri. Selanjutnya, taruh tangan kiri Nyonya Puji di bagian perut atau abdomen. Selanjutnya, Nyonya Puji melakukan tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik, kemudian keluarkan melalui mulut. Apakah Nyonya Puji bisa melakukannya sendiri? Iya, Silahkan dicoba. Apakah Nyonya Puji merasakan mengempesnya abdomen? Iya. Baik Nyonya Puji, tindakan sudah selesai. Terima kasih, saya akan merapikan alat. Silahkan Nyonya Puji istirahat. Iya, terima kasih. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa benar ini Nyonya Wiwi? Iya. Perkenalkan, saya asisten perawat Rizka Indria Mukhtar. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Apakah Nyonya Wiwi bersedia? Iya, bisa. Saya cuci tangan dulu ya. Untuk saya kembali. Nah, jadi Nyonya Wiwi, tangan yang satunya taruh di dada, yang satu lagi taruh di abdomen perut. Nah, sebelumnya saya instruksikan dulu ya. Jadi gini. Saya mau narik nafas lewat hidung. 1, 2, 3.
buang lewat mulut pelan-pelan. Nah, sekarang Nyonya Wiwi praktekkan. Tarik nafas lewat hidung. 1, 2, 3, buang lewat mulut pelan-pelan. Lagi ya, Bu. Tarik nafas lewat hidung. 1, 2, 3, buang pelan-pelan. Nah, yang sekarang pas pada saat tarik nafas langsung buang, langsung dahaknya dikeluarkan ya. Tarik nafas. 1, 2, 3, buang. Nah, Ibu, ini bersihkan ya busurnya. Udah? Nah, sekarang Ibu minum air hangat dulu. Jadi praktiknya udah selesai, saya gitu ya. Nah, Ibu, tindakan keputusan itu udah selesai. Gimana perasaan Ibu? Sudah enak. Udah, kalau gitu Ibu istirahat, saya udah dulu ya, Bu. Udah. Terima kasih bagi yang sudah menonton. Mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalam.